sonke silapha kule ndawo besiye sathetha noThixo samcela ukuba ngabantu asenzele izinto. Many of those things siye sahlala sacela uThixo into yokuba ngabantu asiphe umsebenzi. Asacela umsebenzi wodwa, sacela into yokuba ngabantu uThixo asiphe promotions. Kwethe kusenzeka kuyo yonke loo nto leyo uThixo samcela into yokuba ngabantu azasithathe endaweni ethile asibeke endaweni ethile. Kwaphinda after yonke loo nto leyo samcela i-materialistic things uThixo wasinika sikule ndawo nje we have reached okanye achieved okanye sizifumene ezinye zezo zinto, and we are standing here today unyaka wonke sibooster simane sisithi sisebenzile okanye bekungentando yam okokuba ngabantu certain things zenzeke, kodwa namhlanje I am here to remind you that uyabulela uThixo, and right now sikuloo nto yokuba ngabantu sizothi Nkosi ndoqhayisa Yeah.